Саха Республикатын юристарын бастакы съеһин делегаттарын дакылааттара үйэтитилиннэ. Бастакы съезд докумуоннарын, материалларын түмэн, кинигэ оҥорон сүрэхтээтилэр. Тэрээһиҥҥэ Саха сирин киэҥник биллэр юристара, бэтэрээннэр уонна юстиция кэлэр көлүөнэ ыччата кытынна. Дойду таһымыгар холобур буолар юристар бастакы съезтэригэр 500-тэн тахса делегат кэлэн кыттыбыта. Онон тустаах өҥөнү оҥорууга дьон быраабын билиитигэр улахан олук урулунна. Саҥа кинигэ 500 ахсаанынан бэчээттэннэ, юрист эйгэтигэр үлэлиир, бэйэ быраабын сэргиир дьоҥҥо туһалаах буолара саарбаҕа суох. Ону таһынан кэлэр сылга ыытыллыахтаах съезкэ бэлэмнэнэргэ эмиэ туһалаах буолуоҕа диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Маннык съезтэр вообще субъектарга ыытыллыбаттар. Улахан холобур буолар атын субъектарга. Саха Республикатын национальнай библиотекатын кытта бииргэ үлэлиибит. Национальнай библиотекаҕа бу правовой үлэҕэ киин баар. Ол чэрчитинэн биллэрин курдук бу уопсайынан бүтүн республика үрдүнэн бу библиотечнай сеть этэргэ бу правовой пропаганда олус күүстээх суолталаах үлэни ыытар. Онон то инники күөҥҥэ биһиги үлэбитин өссө күүһүрдэн, этэргэ дылы бу дьон бэйэтин быраабын билэр уонна туһанар буоллаҕына, оччоҕо биһи государство быһыытынан күүстээх Сахабыт Республика сайдыытыгар бэйэбит олукпутун киллэриэхпит диэн саныыбын.